Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, Marcor 20 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Marcor 19 taríkor máze Bangladecor RAB, Rapid Action Battalion hoóde iíne sóuwa Bormar decótta manúicoré 6 lak 75 WY loiyóre gereftar goijjé buli hoiyóre Bangladecor RAB 7-or Assistant Director Memtanu Rahman hoóde ibáye hoiyé buli hoiyóre BD News 24 máze leikké. Advisory Commission or torfóttun Mister Kofi Annan-e ziyán ekkán Rohingya ókkolor babote elannama niyala diyé, elannama yián motafek ham gorí zaibálla buli European Union or torfóttun modot gorí zaibó buli hoiyóre European Union e hoiyé. Yar baade Advisory Commission ottún ze elannama niyala diyé, híanoré European Union e izzot gorér. Mongdur uttore Thanasukor Pengor Wabek hoóde zaga híanot máze Rohingyar gór ókkolóre fura di sái banai félai baade kessú kessú gas gusala ókkol farat máze asé, farat máze asé de híinoré yó Marcor 29 taríkot máze Bormar hókumotottún siyara gari buli hoiyóre asé de híin zaiyóre bicái féler buli hoiyóre zana der. Hás gorí Rohingya ókkolóre noiya noiya zaga ókkolór máze sira gorí gorí buwái dibou. Yar baade hítarar ziín furan zaga ókkol asé, híinoré haçiyoré bicái féler buli hoiyóre farillaiye zana diyé. Bangladec adde Malaysiar máze 20 Rohingyar zulumoré Kaladan Press Network or torfóttun leikké de uggúa kitaboré Bangladec adde Malaysia niyalaiyóre sára duniyairé daháibou, yar baade besa kina goríbou de yíanoré zana giyé. Hás gorí Októbor 9 taríkor lóti Rohingyar miyala fuain ókkolóre rep goijjé, mardar goijjé, torcar goijjé, yar baade insánor mujrim óde héndilla ham ókkol goijjé de iínoré uggúa buk banaiyóre sára duniyairé zana dibou. Yar baade Bangladecót máze 2500 lóti buk besa kina óigiyoi buli hoiyóre zana der. Yar baade aró 250 bukoré Malaysia di feçáiye de yíanoré yó zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkolór zulumor babote 20 Rohingyar zulum keén keén gorí goijjé de iín beggún sáf sáf gorí lekí diyé buli hoiyóre zana der. Yar baade Malaysiar máze buk ibáre aró ekbar toiyari gorí baade Malaysiar máze besa kina goríbou buli hoiyóre Deputy President Muhammad Johari Ismail hoóde ibáye hoiyé. Yar baade buk iín besiyoré tiañ ziín faibou híinoré Bormar máze 3 miliyon lóti Rohingya Musolman asé de iínor héçe estemal goríbou buli hoiyóre lekér. NST News. Marcor 19 taríkor máze ekku fúañti tin zagat máze tin dhilla mocora loiyóre hortal goijjé de yíanoré zana giyé. Hás gorí foóila cúrut máze Yangon Laintaya townot máze 750 ailla ókkolé hítarar faní kélar din, noiya bosóror dinoré 10 dinor zagat máze 5 din buli hoiyóre diyé de hétolla buli hortal goijjé. RFA News. Yar baade Aikkafot máze Mongdo, Butidong, Yettedong, Punajjeng, Mraun máze 1982-or kanun motafek noó de héndilla gorí Rohingya ókkolóre decóitta banadde iínoré bon goríbolla buli lagatar máze Aikkafot, Mongdo, Butidong, Yettedong, Punajjeng, Mraun máze ekku fúañti hortal goijjé. Hás gorí Aikkafot máze 2000 foijjonto óilde yíanoré RFA News ot máze lekér. Yar baade 3 nomborot máze Malamaing Chongsong buli hoiyóre ekkán town asé de yíanot máze Tenleng doriyar uore ekkán ful baindé, ful baindé de yíanor nam Bousu Ongseng buli hoiyóre diyé de híanoré inkar goríyoré házar házar manúic ókkol rastat máze neeliyoré hortal goijjé. Hás gorí Bousu Ongseng buli hoiyóre nam diyé de híanoré bodoliyoré arekkán dibolla buli. RFA News. Bormar misá hotá hoiyar dhai ókkol Bangladecót máze Marcor 18 taríkor máze foóñssi, foóñsi baade 19 tarikot madi Bangladecor Deputy Commissioner, DC, Muhammad Ali Hussain hoóde íba loiyóre mocora goríyore Bangladecor Kutufalongot madi asé de Rohingya musolman ókkol loiyóre 19 tarikor din dola óiyore interview ókkol goijjé. Interview goijjé de héçe ódode Bormat madi zendilla misá hotá hoói cúru goijjé, héndilla Kutufalongot madi goijjé de buli hoiyóre yó cíkka cíkkit accíl de manúice boyan der. Hás gorí zibá dubáci loigiyé híba yó Rakkaingottú loizaiyóre baade Kutufalongot madi asé de Rohingya musolman ókkole ziín hoór híinor ulda ulda buzái der buli hoiyóre Arakan Times correspondent ókkolé zanai der. Aró hoódde Arakan Times correspondent ókkolé zanai der de, zendilla Bormat madi misá hotá hoiyé, héndilla ódode Bangladecot madi aiyóre yó ódode misá hotá hoiyóre zaibogói buli hoiyóre zanai der. Misá hotár dháye one zen zen mone hoó hénen goríyore interview gorédde hétolla buli hái Rohingyattún tíyaiyóre video gorí fare de héndilla gorí kucíc gorá foribó buli yiánoré hoitó sair. Kiyólla héen goilé hítara alok gorí, kamera bon gorí, thala mari thala mariyóre interview zodi lodde óito gile hétunor madi tará ziyán no hoóre arek dhilla buzái di baade noiya lekíyore loiyóre zai baade ódode Bormat madi zendilla goijjé héndilla misá hotá hoi elan nama ókkol niyalai dibo de hétolla buli hár uggwá Rohingyare aros gorá zadde. Ze Rohingya ókkol interview dito zaibo, hítararé bol di baade aró video ókkol gorí rakíbolla buli aros gorá zar. Video ókkol gorí rakíyore híinoré sára duniyaire ódode zanai fare fán gorí midiya ókkolor hañsé di feçáibolla buli aros gorá zar. Aijjar hóbor eddúr. Arakan Times ottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arakan Times or daily news ore faiba.